in matinata. Ricordi? Tante storie. Storia. Quella lì, fatta io, infati, guarda che lo so, mica sparata, mica Stefano sul merda. Adeso che però me l'hai ricordato. È stata la mia spalla destra a creare quel... E io, ma no, non ce la fai a buttarla giù, ma figurati. Capito? Sono tipo così. Pum. Oltre al mare. Una foto! Ciccio, Ciccio, basta, dopo cambio. Uno e dentro. La Lotteria l'anno scorso. Dopo ci vediamo la prossima. No, quindi sto già cominciando a sbagliare. Quello è un 2. È quello, vedi, è 2 primi. No, è 2 primi. Ciccio, Ciccio, è 2 primi. Free, free, free. Bravo, Gio. No, perché ha tolto le mani? Come le faccia? Adesso ti faccio vedere come esulta quando si... Vai! Ragazzi, cambio palla! Mi hai chiamato prima, no? No. Ma cosa fuori? Perché la portiamo a casa. Oh, io sto pisciando addosso, io sto scorreggiando. Ciao, un po', un po'. Ciao, un po', un po'. Giamma, Giamma. Oh, Giamma. Oh, Giamma. 16, 14. Al primo. Il primo è questo. Andiamo. Vai, pronti, Riccio, cambio palla! Pronti? Dai, no facciamo da niente! Pronti, Riccio! Ocio! Bravo! Guardiamo la palla che va. Ok? Non tirare dentro. Quelo lì che caro. Sì, pare. Aspeta. Sparmi a casa? Abito su. E che fa? Che culo, provincia, perché c'ha un po' di... Maestro, non sento. Bate bene, non sbaglia mai! Dietro, muro, muro. Gabri. Gabri. Poi. Ale, forza Duale, forza Duale, forza bianco, bianco blu, bianco blu, bianco blu. Ale, forza Duale. No!